Tini decision belai no kaham. Chwng TUIRPC tai RPI bai srai srai wng tongmani srai srai wngkha, srai srai bolte kaklai akok ya. Bo bahai khe samung khlainai, chwng bo bahai khe samung khlainai, chwng dophani bagwi je manmani samung khlai phaimani ba tabuk chwng omo hai minus mankha, manthai maya kho. Tabuk election ni swkang chwngno rwnani kogo. O hati bartham ni bisingo bwskangni hati o salainai wngliya hwnkhe chwng tamo hwnai tabuk khe nangkha ba khuk bai gosijak sijak tongphano salai tabuk o hati barthamo chini je sanjak abo omo omo rwkha hinwi list kok ya hwnkhe chini chwng kotor khe je samani chwng abono choba khlainai hinwi salaijago. Tini o jaga khe bo tamo manjakha RPI no je working president Ananto to manjakha. Bo to RPI working president phano oro GS, GS bai president kwrwi to meeting choliya. Hwnkhe bono panda konda khlaio, tei chwng salaikha. Mane tabuk norok RPI bai je borokni, borok kok sama bai norokni kok milikha, mane norok tabuk kwthaino chobai khlaisinai. Mane tamo andolon kotor khainai no bwskango? Chini andolon khe hai se je chwngno rwna tongmani, mana tongmani maino swijak. Tabuk je kisisa je rubber mankha, tabuk to bwskango election, sorkar tolo tong tongya to chwng saimaya. Chini abo phai bo thangwi bo chwng chini abono nai hwnkhe abono saka thai hati bartha mane 21 din ni bisingo no chini abo kok ya hwnkhe chwng aphuru a step o thanai. Haiphano kok salaijak tongo je tabuk khlainani chengnai. Hwnkhe chwng special bhabe salaijak tongo, tabuk salai phinai. Chini bwskangni hati o no kok kaisa kok tongo, je a kok salaiwi aphuru omo nongkhornani kok. Bwskang hati o le sabo bai kok salainai no? Mongolbar ni pore chwng tamnai government level, state government level. No party khlai tongnai rok saka. No sorkar kaisa party kaisa. Chini omo norok tamo hwn, hai ekla chwng kokni kokta nongkhornai amo khe saka. Bomo hai choba kotor khai norok? Choba chini manthai chini oborok saka. Norok nongkhorna sele khe okra kwrwi phano se chwng nongkhornai nangkhe thwinai. Chini kok kwcharmung khe obono chwng chini borok ba chini dopharok jesa party phano o bulai toklai wngmano, bulai toklai tangdi, chwng bai bo bai phano abo se chini kok sak bai sak political issue tongnaino. Election gana phaikhe to walai bulai togo tongmano, hai phano je gari songmani ba malkhung songmani, nok huk songmani, kasu uinai, thwi thwi khe ba bwtharlaimani, aborok tang thwng, abono khe chwng naiya. Abo khe chini koimung TUIRPC ni wngwi chwng jara o bodol tongnairok chwng abo salaikhe abo koijao, abono no chwng sana muchungo ang sadi hwnkhe ang tini ma saka. Kaisa Maharaj ni kotor program wngwi tongo ba Astabal Moidano. A jaga jehetu Greater Tripura no si RPI bo support khaio, no ni TRPC bo support khaio, hwnkhe no aro ki thangnai da? Chwng tamnai RPI ni working president bo chwngno abono report riya, chwng a jaga chwng thangya, hai phano chini kamio je support tongnairok khe thangano, chini officially chwngno phaidi, join khlaidi, chwng kebo ribo ringya, am bagwi chwng thangya. No to support to khaio no bwle, Greater Tipraland support khaio sa. Greater Tipraland support khaio, hwnmani khe chini GS saka, bini RPI ni support khaio. Chwng TUIRPC hwnkha khe chwng tabuk tamhai party akare kebono chwng abo hai khe direct support khlaiya kho, tangwi khe chwng mana nango, manani o tongta. Nangphuru chwng uansukjaknai.